Un objeto, un paisaje, hacen sentir gozo, alegría y nostalgia. Y para acabar, invierno. El despertador. Tengo la ternura y el cariño en vuestros guiños, en vuestros abrazos, tantos años pasados entre el estrés y los tentempiés que se me hace imposible no ver mi suerte de frente y a través. Un impertinente mail escrito en mayúsculas y letras rojas, un camión con aviso de demora, una vieja herramienta en desuso reclamada con urgencia, ya deshora. Primeras horas colapsadas, sabrosos cafés calientes, olvidados por aquellos primeros minutos de la ya agotada mañana. Es así nuestro trabajo, compañeros, es así, aunque ¿acaso sin ello hoy vosotros estaríais en mí? No hace falta vuestra respuesta, pero sí vuestra atención. La suerte no llega por nada ni por casualidad. La suerte, en contra de lo que la mayoría diga, no es vacua ni gratis, y la debemos ante todo reconocer, respetar y, por consiguiente, cuidar. He hecho el sermón, mi corazón ahora calla mi voz. No más ya necesito, con saber lo que sé yo, me inclino. Desde mis agendas, correos y más escritos, os envío mis notas en minúsculas, con rasgos redondos y finos, para deciros que hoy me he dormido y llegaré al trabajo un poco más tarde de lo previsto. Te regalo mis manos, mis párpados caídos, el beso más profundo, el que se ahoga en un gemido. Bachata Rosa, de Juan Luis Guerra. Fui flor de primavera un día, jardín de las más bellas flores, espejo de la reina más desesperada, y en el mar, sin pretenderlo, la Venus, la Afrodita más codiciada. Sin embargo, contigo soy la caricia infinita de tus manos, la lágrima de tus párpados medio dormidos, el dulzor, la suavidad de tus labios, cuando me besan hasta perder el sentido. En mí un septiembre perpetuo sin fin, días de sol y lluvia en el redil, mariposas que libres bailan en un rojo vestido de carmín. Ay, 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 amor, soy lo que tú me amas, lo que te amo yo, soy tu puerta abierta, cálido cobijo para dos. Ay, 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 amor, somos nuestro guía, nuestro solemne bastón, hierba fresca del mañana que regamos cada día, tú y yo. A estos labios que ayer besaste, hoy en aquella montaña la encontré, cual llama ajena en el más turbio cielo. Soy aún en ti libre ave en pleno vuelo, y en tu alma la flor que nunca adiestré. Al hielo de este mar me perpetré, sumida en el reino del desconsuelo, pero acepté, pacté al fin sin más duelo. Fue dicha eterna, mas no me enclaustré. Que este cuerpo no es falso aire ni siervo, que no me hiere el pasar de los años, pues conozco bien la miel que conservo.
y en el afán de acariciar peldaños, ni en el peor desafío me enervo. En este ir me embarco pese a los daños. Tenía 9 años cuando murió, mas ella, año tras año, en invierno, en Navidad, nos ha dejado compartir su más preciado tesoro, su alma. A mi abuela: campanitas que vais repicando, Navidad vais alegres cantando, y a mí llegan los dulces recuerdos del hogar bendito donde me crié, y aquella viejita que tanto adoré. De Antonio Machín. Invierno. No tengo tiempo de divagar, solo la quietud deja el camino al recuerdo de mirar atrás. Un objeto, un paisaje hacen sentir gozo, alegría y nostalgia, donde esa lágrima acaricia el pasado, tu infancia, y mira que ha transcurrido tiempo, pero sigue ahí, revoloteando en la sinfonía del viento. Felices fiestas y un próspero año nuevo. Muchas gracias por todo. Autora Elizabeth Mayol López, Cataluña, España. We wish you a Merry Christmas. We wish you